guys fungkam mia wati phim ni tong bika no khong pa bai ka jata I ka na phiri loktak lai mai no khong pa bai ka ai ri tong bai ka wati phim ni tong bai ka nei de now guys khitra jata wati bai ka wati jata tim bai khitra sini Bangladesh kini Banglang ni temani no khong pa bai ka lok thar bai ke yang musung nok ki ka nei de musung nok kri kha bari sani sanok bai nei ka hit tang ka borong ni sanok bai nei ka to bai nei ta ka borong ni ro ka kheta ti rong bai ka bra yang bai ka ta every mia harawati ne pate yang bai ka tei ek kheta pate yang bai da ऐसा दिखता है nok kotor pakha sini babu sani nok kotor pai thangka ne khone phiri sini ngat moi to ja musurang ke haike matang kha bhongra bai ka jata haike pati phema ba hello guys norok ani vlog no saya kari nai to ni mia no bai no bare wate phuni tamang ba kha haiki tamang pai khanai nei ti sidi nong nu khung pa bai kha ke ta ang yang norok ni bai te kok thma nai ni ba gai tham phai tang gu nai te din ke ira rubber bafang kai sa pai khai ko nai ni sik rubber bafang bai khai ra norok gana thang phung ano ke rubber bafang bai thang ta ke proni nogro tamang kha sido ang yang lai sine norok ni bai kok thma hello guys sini nok smin khoti ong kha ke norok ani uklog nui numai khana tui rok bahang bai kha I ka ke sidi nok ka sa khoti ong kha tai ke buni mung sang liya kyang bu video ro sut khalia punga sisi buni nok ro sut khaina thangai boi be nasle jaga na hini khali ta ani YouTube channel no norok saya kare na tandi norok kok thama kaham ke manani musung khai